Noj qab nyob zoo txog kuv ib tsoom me phooj ywg Hmoob cov mloog mos thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab rov qab los ntsib kuv hnub no. Hnub no kuv yuav coj peb mus mloog txog ib zaj neej neeg ntsuag no tu siab. Zaj neej neeg ntawm no kuj yog tshwm sim ntev los kawg nkaus lawm cov kwv tij Hmoob phooj ywg txhua leej txhua tus, uas kuj tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab xeev Xeev Khuam tuaj. Nws kuj hais tias zaj neej neeg ntawm no yog ib zaj neej neeg ntsuag no ntawm nws lub neej yav tag dhau los nyob rau puag thaum i. Nws kuj hais tuaj hais rau kuv hais tias kom kuv muab tso thiab muab hais tawm tso rau saum huab saum cua no, tso rau tej me tub me nyuam thiab peb ib tsoom Hmoob sawv daws tau mloog ua ke, kom sawv daws tau paub hais tias peb lub neej ntsuag, peb Hmoob lub neej ntsuag txom nyem thiab tu siab npaum li cas. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg Hmoob cov mloog mos thiab tshua, hnub no kuv yuav coj peb los mloog txoj neej neeg ntawm no uas muaj lub npe hu hais tias kuv me sim neej ntsuag no. Yog li ntawd peb mus mloog tau. Tsis paub hais tias nyob rau xyoo ntawd yog xyoo pes tsawg los yog xyoo dab tsi li lawm. Tsuas nco qab tau hais tias xyoo ntawd kuv muaj hnub nyoog kwv yees li 7 lub xyoo xwb, thiab kuv muaj ib tug me kwv yau thiab ib tug me muam ntxawm yau. Tus me kwv yau ntawd ces ntshe muaj hnub nyoog kwv yees li 5 lub xyoo xwb, ho tus me muam yau ces tseem me heev. Kuv nco tau hais tias ntshe tsuas muaj kwv yees li 3 lub xyoo xwb. Nyob rau hnub ntawd muaj ib hnub, kuv txiv tau coj peb mus rau pem hlob Nom Yeeb lawv tsev thiab. Kuv txiv kuj tau coj ib co hlau thiab ib co thee coj mus ntaus ua riam ua txuas nyob rau pem. Hnub ntawd peb mus txog ntua pem ces kuv txiv tseem npaj zoj zeeg, kuv txiv tej nyuag twj cuab coj los mus rau saum lub pub lwj. Ces kuv txiv kom kuv pab mus rub lub pub lwj hlau rau kuv txiv ntaus hlau ntaus txuas. Ces kuv tseem sawv tsees mus rub ua cas hnyav hnyav, kuv rub tsis taus li. Ces kuv txiv ntsia ntsia kuv tag ces kuv txiv muab daim hlau ntaus txuas ntawd ntxig rau hauv lub cub thee, hauv lub pub lwj hauv. Ces kuv txiv los kom kuv khiav, thiab kuv txiv hais rau kuv hais tias, Me tub, kuv mam li rub os. Ces kuv hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, koj mob mob taub hau es kuv rub os, kuv mam li rub os. Tiam sis kuv txiv tsis pub kuv rub, kuv txiv plhws plhws kuv taub hau thiab hais rau kuv hais tias, Me tub, koj tseem me me, koj tsis muaj zog rub os, cia txiv mam li rub txiv xwb. Ces kuv txiv muab kuv rub rhe tawm los, ces kuv txiv rub kuv txiv ib leeg lawm xwb. Kuv mus nres ntawm ib sab lub thaiv ntaus hlau ntsia kuv txiv rub maj mam li nkees nkees heev thiab zoo li tsis muaj zog li. Ntev ntev kuv txiv mam li los rho daim hlau hauv lub pub lwj, hauv lub cub thee tawm los ntaus ob peb teg xwb. Kuv txiv nres hlo xyu cuj cav li txog txog siav. Kuv saib kuv txiv lub ntsej muag liab ploog, dej muag ces teev yees. Ua cas kuv txiv cia li zaum ntua saum lub tog ua rau kuv poob siab nthav heev thiab kuv thiaj li mus puag nkaus kuv txiv xwb pwg, thiab kuv thiaj li noog kuv txiv hais tias, Kuv txiv, koj mob mob taub hau heev li los? Kuv xuas zog kuv txiv lub taub hau ua cas kub lug xwb. Kuv txiv teb kuv hais tias, Me tub, txiv mob mob taub hau mas me tub. Txij li thaum koj niam tuag tau ob lub hlis no ces txiv yeej mob ob hlis no, txiv yeej tsis qhia, es txiv tsis qhia nej paub xwb os. Kuv thiaj li xav hais tias yog kuv txiv mob lauj. Es tau plaub tsib hnub no kuv txiv pw tag hnub tag hmo, tiam sis peb tsis paub li. Es hnub no kuv txiv sawv mus nram peb lub txhab pob kws, kuv txiv mus saib tshuav ob peb kawg pob kws lawm xwb, es kuv txiv thiaj li mam nqa nab theej thiab nqa hlau tuaj mus ntaus riam ntaus txuas pem hlob Nom Yeeb lawv lub pub lwj. Yuav npaj mus luaj teb cog pob kws, tiam sis peb tsis paub hais tias kuv txiv muaj mob li cas li. Kuv txiv sawv tsees thiab ntseb nkaus kuv sab tes thiab hais rau kuv hais tias, Me tub, mus tsev os. Kuv teb kuv txiv hais tias, Kuv txiv, es tsis ntaus hlau lawm los? Kuv txiv hais rau kuv hais tias, Tsis ntaus lawm os, txiv mob mob taub hau, yuav mus pw, yuav mus pw. Ces kuv txiv tuav nkaus kuv sab tes los tsev lawm. Los txog tsev ces kuv txiv cia li mus pw lawm xwb. Kuv thiab kuv tus kwv uas muaj lub npe hu tias Rwg thiab kuv tus muam ntxawm peb cia li tawm mus de zaub tom hlob Nom Yeeb lawv coj los haus noj lawm. Ces peb kuj mus ib nyuag pliag ntev ntev thiab peb mam li los. Cas peb los txog ua cas hnov kuv txiv nroo luj lawm. Kuv thiaj li khiav mus puag nkaus kuv txiv thiab plhws kiag kuv txiv taub hau thiab nug kuv txiv hais tias, Kuv txiv, koj mob taub hau los, los yog koj tshaib plab os? Koj puas noj mov? Kuv txiv teb kuv hais tias, Kuv tsis noj me tub, es koj mus hu hlob Nom Yeeb tuaj saib kuv mog. Ces kuv cia li tawm plaws nraum zoov mus hu hlob Nom Yeeb tuaj saib kuv txiv lawm. Thaum hlob Nom Yeeb tuaj txog, kuv txiv thiab mam hais rau hlob Nom Yeeb hais tias, Hlob, kuv mloog kuv tus mob no ces ntshe kuv yuav tsis zoo, es yog tsis muaj txoj moo, kuv tsis zoo lawm no ces koj nyob koj pab hlub kuv peb tug me nyuam nawb. Kuv peb tug me nyuam no tseem me me, tsis muaj leej twg hlub li, tsuas tshuav koj xwb. Thov koj pab kuv hlub kuv peb tug me nyuam no. Ces hlob teb kuv txiv hais tias, Yuav hais dab tsi li koj? Niam los niam twb tuag lawm, tshuav koj ua txiv ua rau noj xwb, koj yuav hais dab tsi li ntawd? Kuv pab coob coob kuv hlub tsis taus, tsis txhob hais ub hais no, yeej tsis pub tuag li lawm, mam kho kom zoo xwb hos. Ntuj, cas kuv hnov kuv txiv thiab hlob nkawd sib tham li ntawd, kuv xav hauv siab twj ywm hais tias ntuj, kuv niam twb tuag lawm, es tshuav kuv txiv xwb. Peb nco nco kuv txiv, es kuv txiv mus txiav taws lawm xwb los peb twb tsis qab siab mus ua si, peb twb tsis nyob hauv tsev li. Peb mus zaum nraum zoov ntsia ntsoov txoj hauv kev uas kuv txiv mus lawm seb puas pom kuv txiv los li xwb. Cas es kuv txiv yuav hais li ntawd thiab? Ces kuv quaj lias mus khawm nkaus kuv txiv caj dab, kuv pw nthi saum kuv txiv hauv siab thiab kuv hais rau kuv txiv hais tias, kuv txiv, peb tsis pub koj ua li cas os, es tsis muaj leej twg hlub peb thiab tsis muaj leej twg nrog peb nyob, tsis muaj leej twg ua rau peb noj, es koj tsis txhob ua li cas nawb. Ces kuv ntsia kuv txiv ob lub kua muag ntws laws rau hauv kuv txiv ob lub pob ntseg. Kuv txiv tsa hlo kuv txiv sab tes los plhws kiag kuv taub hau thiab hais rau kuv hais tias, me tub, kuv hlub hlub nej kawg, tiam sis mob mob kuv taub hau heev heev li, thiab kuv ua npau suav phem phem li, ces ntshe kuv yuav tuag xwb. Es kuv mam kom hlob nyob es hlob hlub hlub nej nawb mog. Kuv txiv hais li ntawd kuv thiaj li ke quaj ke co hau ceev ceev hais tias, kuv tsis kam os kuv txiv, tsis ua li ntawd, kuv tsis kam. Ces kuv hlob tseem sawv tsees thiab hais tias, tsum li, txhob hais ub hais no li ko rau me nyuam. Kuv mam mus nrhiav tshuaj thiab nqa ib qho mov tuaj rau me nyuam noj, thiab nqa ib qho tshuaj tuaj qhwv koj kom zoo. Ces hlob txawm cia li sawv tsees mus lawm. Hnub ntawd peb nyob ib chim hnub twb qaij, hlob thiab niam hlob nkawd mam li nqa tshuaj nqa mov tuaj rau peb noj. Hlob tsoo tshuaj qhwv kuv txiv taub hau tsuag tsuag tas ces hlob nkawd rov qab lawm. Nyob rau hmo ntawd thaum ib tag hmo, ces hlob Nom Yeeb rov qab tuaj hais peb hais tias kuv txiv tseem mob mob mus tsis taus ces kuv txiv cov txiv tub nyob twj ywm es teb chaws ua tsov ua rog nyob nyuaj nyuaj txom txom nyem li ces hlob lawv nrog Vaj Pov cov tub rog khiav mus Looj Ceeb lawm. Yog Vaj Pov cov tub rog los tos lawv, hlob lawv mus txog no ces lawv mam rov qab los tos peb cov txiv tub. Ces hlob thiab niam hlob lawv sib txib sib hu zom zaws, ces hlob hais li ntawd xwb ces hlob lawv cia li khiav lawm, muab kuv txiv peb cov txiv tub ntsuag no pov tseg nrog Hmoob Yaj thiab hlob Nkias Pov lawv nyob lawm xwb. Lub sij hawm dhau mus tau ntau hnub ntau hmo, tau rau hnub tom qab, kuv txiv tsis sawv tsis noj mov thiab mob nyav zuj zus, hais tsis tau lus zuj zus li lawm. Teb chaws ua tsov ua rog lwj ntsuav, luag tej tsis muaj mob khiav mus nkaum tsov nkaum rog nyob rau hav zoov hav tsuag, qhov zeb qhov tsua tag li lawm. Cov khiav mus caum Vaj Pov los luag khiav luag lawm tag ntsej muag to, tseg zej tseg zos, tseg vaj tsev nyob khoob vaj khoob vws. Kab noog quaj zom pes zaws txias to xwb, thiab tshuav kuv txiv peb cov txiv tub ntsuag no uas tseem muaj mob mus tsis tau qhov twg, cia nyob zov zej zov zos xwb. Hmo thib rau thaum ib tag hmo ntawd, me nkauj ntxawm quaj quaj yuav noj mov, ces kuv sawv los tshuab tshuab taws thiab rauv tau taws ciaj. Kuv mus muab tau ib lub pob kws coj los kib ntxias me nkauj ntxawm noj, rau qhov hais tias peb tsis muaj mov noj, peb ces yeej noj pob kws kib li ntawd xwb. Ho kuv txiv ces kuv txiv yeej tsis noj dab tsi li lawm, thiab kuv txiv tsis hais lus li lawm. Kuv tus muam ntxawm thiab kuv tus kwv Rwg nkawd sawv los noj kuv cov pob kws uas kuv kib ntawd ntawm ntug cub. Kuv xav hais tias yog ua li cas tau ob peb hnub no kuv txiv tsis noj mov thiab tsis noj pob kws kib, tsis hais lus li lawm. Es yog kuv txiv tsis zoo thiab peb yuav ua li cas? Peb tseem me me ua tsis tau dab tsi li, mus tsis tau qhov twg. Zej zog teb chaws khiav tag lawm, ntsiag to, tsis muaj neeg nyob qhov twg. Kuv ob tug kwv tseem me me, tus muam ntxawm yuav mus qhov twg los tseem yuav ev thiab yuav puag xwb. Es kuv yuav ua li cas? Kuv sawv mus plhws plhws kuv txiv taub hau quaj zuj zuav tias, kuv txiv, qhib muag haus dej kom koj muaj zog es. Luag tej khiav tag lawm, tshuav peb xwb, peb tsis tau luag nyob, koj coj peb khiav caum hlob lawv qab os. Kuv ke quaj ke hais thiab plhws kuv txiv taub hau los kuv txiv tsis teb tsis hais lus. Kuv khooj taub hau rau saum kuv txiv lub hauv siab quaj tag mus li tsis tsaug zog. Ntev ntev twb yuav kaj ntug nyob rau hmo ntawd, kuv hnov kuv txiv ntsaj ib suab nroo lawm. Kuv tsa hlo taub hau, kuv pom kuv txiv qhib kiag qhov muag thiab maj mam tsa kuv txiv sab tes los so kuv lub kua muag thiab plhws kuv taub hau. Kuv pom li ntawd kuv zoo siab hlo tias yog kuv txiv zoo lawm. Kuv sawv tsees tab tom yuav mus hais dej nqa dej los rau kuv txiv haus, tiam sis kuv txiv cia li tuav ntsiab nkaus kuv tes tuav cia thiab hais rau kuv hais tias, koj yuav mus dab tsi os? Kuv teb kuv txiv hais tias, kuv txiv, kuv yuav mus nqa dej koj haus xwb os. Kuv txiv hais rau kuv hais tias, kuv tsis haus os me tub, los zaum tsaws twj ywm kuv hais koj mog. Kuv rov qab zaum tsaus ntua, kuv txiv tsa hlo kuv txiv sab tes plhws kuv taub hau thiab hais tias, me tub, kuv nkees nkees heev li lawm, kuv yuav tuag xwb xwb mog. Es yog kuv tuag lawm no ces nej txhob nyob ntawm no lawm nawb. Koj coj Rwg thiab Ntxawm nkawd es nej mus nrog hlob lawv nyob, nrog hlob Nkias Pov lawv nyob nram teb Pheev Toom nawb mog, es nej thiaj li tau mov noj nawb mog. Ces kuv txiv ces kuv ke quaj ke co hau tsis kam. Ces kuv ke quaj ke co hau thiab kuv hais kuv txiv hais tias, hlob Nkias Pov lawv twb tsis hlub peb os kuv txiv, lawv tsis pub mov rau peb noj, kuv tsis kam koj tuag. Tam sim ntawd kuv txiv txhais tes poob thav saum kuv lub taub hau los rau hauv daim lev pua. Ntuj, kuv xav hais tias ntshe kuv txiv yuav zoo los no ho tsis yog kuv txiv zoo los, yog kuv txiv txoj sia yuav tu. Kuv txiv qhib qhov muag los saib kuv ib muag thiab los plhws kuv taub hau zaum kawg xwb. Tam sim ntawd ces kuv txiv lub qhov muag cia li qi nkaus. Kuv quaj liam thiab hu kuv txiv nrov nrov npaum li cas los kuv txiv yeej tsis qhib muag li. Tam sim ntawd kuv txiv ob peb nrhaj ntsiag zog ces ib puas tsav yam ntawm kuv txiv lub cev ntsiag to. Kuv quaj nrov nrov hu kuv txiv nrov nrov, kuv pw nthi saum kuv txiv lub hauv siab, cas tsis hnov ua pa, tsis hnov hauv siab dhia, txhua txhia yam ntsiag to npaum li lub sij hawm no. Lub ntiaj teb tsis muaj neej neeg, tsis muaj leej twg nyob hauv lub ntiaj teb no, qhov twg los pab faib qees thiab hlub kuv txoj kev tu siab nyuaj siab nyob rau lub sij hawm no li. Kuv lub suab quaj nrov nrov ntsiag zos, ces tsuas hnov me kab me noog quaj, me kooj me zias quaj txias zuj zias sab nraum zoov tuaj xwb. Ib puas tsav yam tau ua rau kev txias siab ntawm ntuj teb tag hmo txias dua qub ntxiv xwb. Kuv ob tug me kwv sawv los khawm kuv txiv sab ncaj npab quaj zuj zuav. Lub sij hawm ntawd peb peb nus muag zoo yam li peb tus me nyuam noog me me tsis tau tuaj plaub txhij nyob rau hauv lub zes. Niam raug tua tuag lawm, uas tsis paub tias txoj sia yuav ntxeem nyob tau mus tsawg hnub tsawg hmo ntxiv xwb. Kuv yim xav yim tag kev cia siab, yim muaj kev tos, yim muaj kev tos, tsis muaj kev vam, tsis muaj kev sov siab qhov twg los lawm. Kuv yeej paub lawm hais tias hlob Nkias Pov lawv yeej tsis yuav peb, tsis pub peb noj, tsis pub mov rau peb noj, rau qhov hais tias kuv tseem nco tau thaum kuv niam tuag tag, lawv tua npua noj es kuv coj kuv ob tug me kwv no mus zov lawv xwb, lawv twb tsis pub peb noj. Es niam hlob cem cem kom peb los tsev, ces peb cia li los tsev lawm xwb. Es kuv yuav ua cas, yuav ua li cas kuv txiv? Peb yuav mus nrog leej twg nyob, leej twg yuav hlub peb? Kuv kev quaj kuv txiv, kev xav rau kev yuav ntxeem txoj sia nyob mus rau yav tom ntej, yuav mus txog qhov twg thiab yuav nyob mus tau tsawg hnub tsawg hmo ntxiv xwb. Zaum no kuv tag kev cia siab, tag kev cog txoj sia lawm tiag tiag. Kuv yuav ua li cas lub ntuj lub teb, cas siab yuav phem ua luaj. Kuv quaj li quaj, xav thiab xav tsis pom qab ua zaj twg, tsav twg. Lub sij hawm dhau los ntev luv npaum li cas, tsis paub tig saib qhov twg, tig saib nraum zoov pom kev lawm zuj zus. Thaum sawv ntxov pom kev dawb vog ces kuv sawv tsees quaj tawm mus nraum zoov, tig ntsia rau toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab, ntsiag moo to, tsis muaj kab noog quaj, nplooj mab nplooj ntoos tsis ua zog, tsis muaj cua ntsawj, tsis muaj neeg nyob qhov twg. Tsa muag ntsia saum ntuj los yog ntuj, ntsia hauv av los yog av, tsis pom qab cia zog rau qhov twg. Tsis paub yuav muab txoj sia mus cog rau qhov twg, kuv niam kuv txiv yuav ua li cas? Kuv tsis pom qab yuav ua zaj twg tsav twg, tsuas tau qhov quaj los tiv ntxuav kev chim siab npaum cas los tsis ploj li xwb. Kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog mos thiab tshua, kuv zaj neej neeg uas muaj npe hais tias kuv me sim neej ntsuag no Daim ib kuv tsuas hais los xaus li no xwb. Yog hais tias koj nyiam thiab thov caw koj los caum kuv, koj yuav pom daim ob tawm sai sai rau tom ntej no. Nyob rau daim ob tom ntej no, yog yuav hais txog kuv lub neej ntsuag uas kuv niam thiab kuv txiv tso peb tseg, tuag tag tso peb tseg lawm rau peb peb nus muag me me ais. Peb mus ua ib lub neej, ua ib lub me nyuam tsev, hlob lawv ua ib lub me nyuam tsev me me, dai ntawm lawv tej qab vaj tsib taug zoo li lawv tej cooj qaib cooj npua rau peb nyob dai lawv, ua lawv zog rau ub rau no noj xwb. Tsoom phooj ywg, thov caw koj los caum kuv thiab los koom kuv. Thov ua tsaug txhua tus los pab txhawb nqa kuv, peb mam sib ntsib dua nyob rau daim ob nawb mog.